pan weles i'r cerrig yma, nes i feddwl yn syth am y ferch fach chi sy'n 6. A bob tro i ni'n mynd i lan y môr, mae'n gorfod dod â carreg neu gragen nôl. Fel arfer, carreg, un o'r rai mwyaf hyll fel arfer, dim un o'r rai perta, dim eich cragen bed, ond carreg fawr. Mae eisiau dod nhw nôl i'r tŷ. A nes i jyst feddwl, mewn ffordd, mae hi'n trio falle dod â atgofion y diwrnod, atgofion yr haf nôl i gadw yn y tŷ. Ond sy'n os faint chi'n trio, chi byth yn gallu wir cadw naws eich haf neu'ch gwyliau. So dyna beth ar ysbrydoli'r gerdd hon. Cildraeth. Ceid i ddod â'r traeth i mewn dros y gaeaf, fesul carreg, ond ddoed i ddim ar môr. Cei frifod y draed ar bob stori fel y casglwyr cocos, bod fel dydad ci yn achub ei frawd a'i lwytho i gefn cart a chwydu'n hallt. Cei sgwrio llwyar yn heb sgrech gwylanod, a berwi'r cregyn nes bod y swigod byw yn gwychian am y môr, ond cheid i ddim y môr. Cei wres y dydd a berw'r halen yn dyddwylo a'i llwcio i gyd, a chadw hwya'n i'r cregyn wrth y glist am byth. Ond aeth dŵr y môr reit trwy dy fysedd. Ond i hefyd eisiau gweud, mae'r traeth i fi yn cynrychioli hynny'n tyndod i, lle ni'n mynd lawr i'w am mam gi, a oedd casglu cocos yn bwysig iawn. Felly dyna falle yw'r symbol yn y gerdd hefyd, yw bita cocos yma o'r traeth. Os oes cwestiwn dych chi, plis gofynnwch. O'ch chi'n gallu glywed.